Langthabal AC MLA Karam Shyam na hiram kaya da sothariba state asigi selthum gi fibam fagalhan se hairabadi law lokraba matung hangduna leiriba lawfam singda mahai marong marang kaina thajinba mathau tai haina fongdokre wafam asi ningtham thagi matamda Nano urea karam na sizinagadagi haibagi matang da Imphal West ki chajing local da pangthokiba demonstration kam awareness program da MLA sina fongdokibani thawramaduga mari leina na sarukya khiba lawmi singda rabi crop ki maru marang nano urea liquid amadi nano urea fertilizer suyen thoki demonstration kam awareness program adu agriculture technology management agency ATMA Imphal West subdivisional agriculture office Imphal West to Wangoi amadi District Agriculture Office Imphal West na sinduna pangthokibani thawramadu da MLA Shyam na makha taraduna lamdam asida hojik thokliba irang asi tha taruk helakpana miyamna awaba kaya thengnaduna lakli lalgi matam oiraba su mipum khudingmak chadabadi yade maram aduna miyamgi senmitlon fagathanbagi tangai fadabalai iramdam kannabagi lalsu Thengnanaba Subanomba su tokloisi haina miyamda appeal tauki amarom the agriculture department officials singna office ta famlaga file suraga leibagi mahutta anoba technology kaya gi matangda field da chatuna lawmi sin mi singda takpi tambi bagi thawrang kaya faikhatli hairaduna agriculture official singi thaudang bo MLA asina thagat pasu fongdokhe thawramadu da Imphal West to Wangoi gi subdivisional agriculture officer Rasitombi DAOS Kennedy agriculture department ki AFON Santa Kumar amadi All Lilong Chajing Clubs organization gi thawmi sing su sarukya khe Manipur ki sel thungi people se phagalan je haiba taragadi akoi law singu bagi law hek lokhaba phau lokhaba matung na mangna leiba lokham sing se ajana properly utilize torakanda di Manipur se sel thungi people se suchoi choi na phagat kan ada akoi da masi hogdok pa madarka le thabak si tawbagi mai pakpa aduna akoi na handak law pari lising kya ni sajing karam hauribi na ngunin law lokham le sing se masi da law sangam sani dang mai pakna thabak tawgi ba handak ki chai je hobokan next ki adi lakada jandu dadi akoi hainaru banai ro aduna ahan ba hudu paise asumati adi darkar lai